Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2021 hk'awꞈ December ha pa 11 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon co ha ve caˇ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 38 hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 ma, ka naˉ 38 ma. Awˬ lawn k'o, ngaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve lehˬ, ngaˬ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ yaꞈ la ve maˇ heˆ. Ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ yaꞈ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve, aˬ htoꞈ ma ca te la ve le. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw la k'o, yawˇ teˇ nyi gaˬ k'o, aˬ htoꞈ ma shiˍ tuˬ leh, aˬ htoꞈ ma puiˉ leh, aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve, hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve chi, awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ shiˍ. Yaˇ paw laˇ, yaˇ toˆ laˇ sheˍ ve saˍ laꞈ g'oˍ, yaˇ toˆ shehˍ ma teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, maˇ paw laˇ sheˍ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ teh taˍ peuˬ ve pa taw, yawˇ k'awꞈ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ yawˇ te gaˇ ve htaꞈ maˇ te leh, yawˇ ca te la ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ hk'a dehꞈ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh, awˬ leh meuˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve, tuˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ tiˉ hk'a dehꞈ te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve aˬ htoꞈ ma ca te la ve le k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn ehˉ hkawꞈ maˬ k'awꞈ leuˆ tawˆ leh ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ma, ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la leh, nawˬ yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ hui ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve awˬ lawn Maˍriˆ geh ca hto la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve kanˉ awˬ nawˬ g'oˇ peˬ hk'aw lo hu a ve yaˇ ehˉ chi paw la ve teˇ yanˇ yawˇ te tuˬ ve kanˉ awˬ yawˇ ve chaw htaꞈ yawˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha lehˬ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ venˇbaˆ taˍ te ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ tanˬ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, teˇ law peuˬ teˇ law yawˇ gu leh te laˬ taˍ ve awˬ lawn ponˬ laˬ ve, teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh teˇ shawˉ peuˬ teˇ shawˉ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ laˬ taˍ peuˬ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi Aˍdanˍ Eˇvaꞈ venˇbaˆ te aˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ, yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve Noˉaꞈ, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ, Moˉseˍ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ te ve teˇ ceuˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 53 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ chaw luˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ taˍ leh cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw leh yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ leh naˍ nyi chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui hk'a peu-eˬ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai peuˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ shuˍ haiˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ, maˇ cawˬ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chiˇ nyi htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo daꞈ ve kanˉ te ve chaw maˇ cawˬ ceˇ. Chi pa taw venˇbaˆ hk'aw ponˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Roˉmaꞈ liꞈ 3:23 awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo venˇbaˆ te leh g'a ve awˬ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Hk'o k'o chaw yaˇ awˬ teˇ g'aˇ kaꞈ daꞈ ve maˇ cawˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve maˇ cawˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te leh chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ, chaw yaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ le. Htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te te g'a tuˬ ve le. A shu htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve le tehꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ gu ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo k'ai peuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ peuˬ k'o, chaw yaˇ chi venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ maˇ heˆ lawˬ. Ca pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Maˍriˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le. Roˉmaꞈ liꞈ 6:23 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, venˇbaˆ te leh g'a ve awˬ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'e leˇ peꞈ laˇ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw co co taiˍ taiˍ teꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve chi ve lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ tuˬ awˬ pon laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 17. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ pa taw miˬguiˬ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yawˇ peu laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve k'oˆ chaw suhˉ jehˬ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Htaiˍ k'aꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve chaw pa Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve venˇbaˆ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ ponˬ laˬ ve awˬ shawˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ taˍ ve hk'e, yaꞈ shawˉ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve, paw la ve teˇ maˬ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ hkanˍ suh ve, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma loˍ le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve awˬ lawn Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9, 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha heˍ paˍ meh ve hk'e yoˬ ceˇ. Chi pa taw a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ tuˬ paw la taˉ-oˬ. Htaiˍ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ la taˉ-oˬ. Chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ ponˬ peuˬ, venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ tuˬ yonˍ tuˬ loˍ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ maˬ awˬ lawn peuˬ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve aˬ htoꞈ ma te la ve le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 19, ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te mehˉ chehˇ ve le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ venˇbaˆ te ve awˬ yanˇ daꞈ taˍ leh teˇ co e peuˬ teˇ caˉ G'uiˬsha chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ leuˆ yuˬ-a kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha hkawˇ maˇ na. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo mehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e te mehˉ k'ai ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve mehˉ k'ai ve shehˆ ceuˬ cawˬ ve, awˬ lawn peuˬ mehˉ k'ai ve yawˬ, yawˬ ehˉ hk'aˬ hk'e te mehˉ k'ai ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ, g'uˇ suhˍ lo k'ai chehˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai chehˇ ve a kaꞈ htaꞈ ma taw mehˉ ve le. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ maˇ nyi, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hk'aˇ suh maˇ k'ai, yawˇ caˇ gaˇ ve caˇ tuˬ k'aˆ caˇ k'ai leh, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hk'awꞈ nawˉ maˇ g'aꞈ yuˬ ve pa taw mehˉ ve. G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo maˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui mehˇ ve, mehˇ ve chi ve htaꞈ ca yuˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la taˍ ve. K'o mehˇ ve, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ mehˇ ve hpu, hpu hk'aˬ hk'e te mehˇ puiˉ le hpu awˬ, yawˇ hk'aw yawˇ mehˇ maˇ puiˉ, yawˇ a shaꞈ maˇ cawˬ. Hpu htaw pfuhˇ a ve awˬ shehˍ ma, a yeˇ maˇ taˍ, a yeˇ maˇ teh ve pa taw, mehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi paw hkuˇ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ, Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ, chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ, shawˍ baˬ piˇ a ve, fuiˍ baˬ piˇ a ve, a yeˇ maˇ teh ve venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ paˇ ve, awˬ haiˬ te ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ paˇ ve, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ paˇ ve, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ lehˬ, Hpaˍriˍsehˇ yawˇ hui awˬ pon k'o, moˬ naˆ aˬ miˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ toꞈ tuˬ awˬ pon aˬ miˍ meuˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ a ve, shawˍ baˬ fuiˍ baˬ ve chaw chi hk'e teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve hpu, awˬ shehˍ ma awˬ shehˍ hpaˇ a yeˇ maˇ taˍ leh mehˇ ve, shu a yeˇ maˇ te leh mehˇ ve, shaˍ tiꞈ maˇ te leh mehˇ ve, mehˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aꞈ ca tuˬ laˬ ve k'o, mehˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ chaw mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ aˬ htoꞈ ma taw mehˇ ve le. Awˬ pa geh chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve a loˍ te gaˇ ve, yawˇ a loˍ te tuˬ awˬ pon yehˬ hk'aw yawˇ tawˆ e ve yoˬ. Yawˇ a loˍ te k'ai ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve hawˉ lo chehˇ a kaꞈ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na gaˇ a shu hk'aw yawˇ taˇ pyawˬ awˬ feu te k'ai ve, miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ hk'aˇ suh k'ai ve, ha lehˬ tuˬ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve mehˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ g'aꞈ ca tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve awˬ, Saˍkehˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a htaˇ yaw aˉ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a mehˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, a shu yawˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi leh te k'ai ve chaw teˇ hpaˍ, shu shawˍ baˬ fuiˍ baˬ piˇ a pa taw mehˉ a ve chaw teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve a loˍ taˇ pyawˬ te leh G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ maˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'aꞈ ca leh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ mehˆ mehˉ a sheˍ ve le laˇ, maˇ leh awˬ pa ve yehˬ hk'aw gaˬ ve chaw hpehꞈ ve laˇ. Mehˉ a sheˍ k'o ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ pa ve yehˬ hk'aw lo gaˬ la k'o ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ la ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ mehˉ a kuiˬ lo ca mawˬ laˇ-oˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ leh, mehˉ ve chaw maˇ heˆ k'o naˆ hoꞈ kuiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e le a shaꞈ maˇ teꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ a. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon yaꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na cawˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, ponˬ laˬ ve shiˉ peuˍ teˇ nyi mvuhˇ shawˉ htaˇ maˍ taˍ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ 1, 15, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ laˬ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ, miˬ tcuhˉ maˇ fuiˍ, chaw ceuˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ tawˇ hkawˇ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ, chaw liˇ vaˇ liˇ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha maˇ fuiˍ maˇ pehˍ, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 45 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ shu yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ awˬ ceˬ te tuˬ yawˇ laˬ ve maˇ heˆ, yawˇ shu awˬ pon awˬ ceˬ te tuˬ laˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw yaˇ htaꞈ tcuh caˇ tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ tanˇ tuˬ awˬ ceˬ te tuˬ yawˇ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw, shu awˬ pon kanˉ te ve, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ te, chaw maˇ maˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ chi awˬ ceˬ ve nyi ma, ngaˬ hui kaꞈ awˬ ceˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceˬ ve nyi ma htaꞈ veuꞈ deh leh, ngaˬ hui kanˉ te tuˬ loˍ ve awˬ lawn. Awˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ ceˬ te tuˬ laˬ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, chaw hk'awˇ lehˬ hk'aw yuˬ tuˬ, hiˉ yuˬ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ, luˇ yuˬ tuˬ awˬ pon laˬ ve htawˇ, ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve biˇ lawꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ te luˬ tuˬ laˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ. Maˇ biˇ ve hk'a peu-eˬ biˇ la tuˬ, maˇ lawꞈ ve hk'a peu-eˬ biˇ la tuˬ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, nyi ma co ha hpawˇ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le biˇ la tuˬ, G'uiˬsha te laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ peu laˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve a shaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve a shaꞈ g'a ve, oˇ ve lehˬ co ha hpawˇ lo kaꞈ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a ve hk'e le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hk'a biˇ chiˇ aꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Biˇ lawꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Biˇ lawꞈ ve a shaꞈ htaꞈ nawˬ g'a-oˬ htaˇ, shu htaꞈ kaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te tuˬ yawˇ laˬ ve awˬ lawn sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 30, awˬ lawn k'o, ngaˬ mvuhˇ naw ma lo yaꞈ la ve lehˬ, ngaˬ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ yaꞈ la ve maˇ heˆ. Ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ ngaˬ yaꞈ la ve yoˬ. Yawˇ ve a loˍ yawˇ ve taˇ pyawˬ te tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ yawˇ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ chaw yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn g'a k'oˆ maˍ piˇ leh, chaw yaˇ teˇ g'aˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chi awˬ yawˇ awˬ pon caˇ tuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'a te ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te ve leh ngaˬ ve caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ suh htaˇ hk'a gaˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te tuˬ ve yoˬ tehꞈ shiˍ ve G'uiˬsha lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ 3:17, Maꞈhtehˍ liꞈ 17 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chaw chi lehˬ ngaˬ haꞈ jaˇ ve, ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve aˬ htoꞈ ma awˬ pon le? Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon, mehˇ ve chaw htaꞈ g'aꞈ ca tuˬ awˬ pon, chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon yaꞈ la ve hk'a shuˍ, Yoˇhanˬ liꞈ 19:30 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, ngaˬ kanˉ te peuˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ kanˉ te peuˬ tehꞈ k'oˆ leh a shaꞈ lehˬ k'ai taˍ ve, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a shaꞈ lehˬ k'ai taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ paw la ve awˬ yanˇ te leh yawˇ ve a shaꞈ, chaw yaˇ ve a shaꞈ pfuhˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ tiˉ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te taˍ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ teˇ nyi mawˬ leh, nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve yaˇ ehˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, laꞈ ka hk'oˆ lo kuˬ hk'aˇ leh naˍ hkanˍ leh, ngaˬ kanˉ peuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Christmas pawehˇ chi htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, chaw hk'awˇ laˬ ve hk'e te laˬ tuˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ paw la ve awˬ yanˇ hpehꞈ leh, Easter k'oˆ ve k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ yanˇ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve Peˍteˍkoˆteˍ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ yaˇ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˉ boꞈ zuhꞈ hpui, aˉ boꞈ lehˬ lehˬ maˇ g'a kaw ve, aˉ boꞈ lehˬ maˇ g'a ve, dawˇ nawˇ ve nyi ma haˍ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ ceh ngaˬ hui k'a chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve pa taw, chaw hk'awˇ laˬ tuˬ ve hk'e te laˬ tuˬ ve pa taw, hk'a dehꞈ gu taˍ tuˬ loˍ ve, awˉ lawˉ peuˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ leh yaꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ a yeˇ maˇ taˍ. Leh awˬ meh keu tuˬ ve, leh a shu yawˇ ve awˬ meh loꞈ e tuˬ ve, Iˉsaˍ chaw ceuˬ ve awˬ meh caˇ laˇ hk'aˬ ma cawˬ tuˬ ve, chi ve ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ te htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˉ lawˉ peuˇ paw la taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, chaw hk'awˇ laˬ ve hk'e te laˬ tuˬ k'oˆ ve pa taw, a shu kaꞈ maˇ faˍ maˇ liˇ ve, a shu kaꞈ maˇ htaˍ maˇ cuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw nyi ma haˍ guiˇ chehˇ yaˇ maˇ heˆ-oˬ. Nyi ma haˍ ve ceh kanˉ maˇ ponˬ mehˍ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ pon hk'a dehꞈ teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ te taˍ leh, hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ leh, hk'a dehꞈ lawˇ haꞈ yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ teˇ hkui laˬ naˍ maˇ shiˍ pa taw ngaˬ hui maˇ faˍ maˇ liˇ te chehˇ a k'o, laˬ laˇ k'o ngaˬ hui ka keh tuˬ yoˬ, anˇ e tuˬ yoˬ. Ka keh ve maˇ hpehꞈ tuˬ maˇ g'a anˇ e tuˬ awˬ pon teˇ yanˇ le le hk'aˬ ve teˇ yanˇ laˬ kaꞈ laꞈ, teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ te taˍ ve hk'e le, hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ k'o, laꞈ haˉ yaꞈ la kaꞈ laꞈ haˉ ngaˬ hui ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, ha lehˬ jaˇ e leh nyi ma haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ awˬ. Nyi ma pawˆ jaˇ leh laˬ tuˬ ve htaꞈ nyi ma pawˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo gu law haꞈ yuˬ a ve Christmas awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ g'a taˉ peuˬ. Daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma pa ca te la ve le. Ngaˬ hui awˬ pon ceh tiˉ yawˇ paw la leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ ve G'uiˬsha ve loˍ htaꞈ yawˇ te taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ. Awˉ lawˉ peuˬ paw la htaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ haꞈ yuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh nyi ma haꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ nyi ma pawˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ gu taˍ hehnˇ taˍ leh law taˍ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ peuˬ ve hk'e le. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'aˬ ve teˇ hkui hk'aˬ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui geh yaꞈ la tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ nyi le le hk'a lehˬ gu taˍ hehnˇ taˍ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ teˇ ceuˬ te k'o teˇ ceuˬ leuˉ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh g'a te k'ai ve, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nyi k'ai htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ ve, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo aˉ yaˇ teˇ hpaˍ taˆ la htaˇ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ hk'oˆ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ g'a maˇ jaˇ la htaˇ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui hk'a biˇ g'a htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, naˬ la gawˬ la k'o G'uiˬsha nawˇ ve, tuꞈ la hkanˍ la k'o G'uiˬsha nawˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ liˇ chi hk'e le taˇ cawˬ tcuh laˇ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ lawn nyi ma pawˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve aˉ boˆ miˬ shiˉ maˇ g'a k'o pa taw, kaˆ hehˉ k'o leh ha k'aˉ ve nyi ma hk'e ceh ngaˬ hui maˇ cawˬ leh, teˇ pawˆ yaꞈ la taˉ peuˬ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le le a shu yawˇ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ gu hehnˇ taˍ g'a ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ kanˉ te chehˇ htaˇ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ kuˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, heh hk'aw teˇ geh k'ai chehˇ htaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ geh caˍ teꞈ chehˇ htaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ geh kaˇ ciˇ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui kaˇ g'aꞈ chehˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ tuˬ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ te chehˇ htaˇ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui bon maˍ chehˇ htaˇ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga chehˇ htaˇ kaꞈ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui taˇ pyawˬ te chehˇ htaˇ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui miˇ yaˇ geh ha lehˬ k'a chehˇ htaˇ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ hk'awꞈ laˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ca shiˍ la ve htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh gu hehnˇ taˍ g'a ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve taˍ laˍ taˍ hk'a shuˍ, uiˍ la maˇ la tuˬ te g'a ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˇ hinˉ g'a paˍ ngaˇ hinˉ g'a ve hk'e, nyiˇ hinˉ g'a paˍ nyiˇ hinˉ g'a ve hk'e, ngaˬ hui g'a tuˬ coˇ caˇ teˇ puiˉ tuˬ ga laˇ-oˆ. Teˇ hinˉ g'a paˍ haꞈ shaˉ ve hk'e ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui shaˉ naˇ maˇ taˆ. Bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ bon hkawˇ gu leh nyi ma gu ve hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ca caˇ g'aꞈ caˇ tuˬ ve yoˬ. Heh puiˉ heh lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ maˇ k'oˆ, nawˇ poˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ lawˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˇ ca ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon yaꞈ nyi caˇ tuˬ ca teh ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ te ve awˬ liˇ hk'e liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ kuiˬ g'a ca caˇ g'a ca g'a caˇ kuiˬ teˇ ceuˬ le hk'e teˇ geh chehˇ leh, shawˉ pawˍ shinˉ nyi ngaˬ hui kanˉ maˇ te bon ceh lawˬ ve pa taw, shawˉ pawˍ teˇ nyi awˬ pon loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a dehꞈ ca teh g'a hpehꞈ tuˬ g'a ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Leuˉ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ hk'awꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ gu hehnˇ taˍ g'a ve chaw, maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la ve htaꞈ hk'a lehˬ gu hehnˇ taˍ g'a ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a lehˬ gu g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve kanˉ teˇ shehˍ hpaˇ kanˉ teˇ shehˍ ma teˇ g'aˇ le geh nawˬ chehˇ leh ga piˇ ve hk'e, teˇ nyi ma ngaˬ hui toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ ve, awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ mehˍ a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon leh ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ piˇ-oˬ mehˍ. Taˇ hkuiˇ htaˇ yawˇ hawˉ paˇ yawˇ htaꞈ shaw chehˇ htaˇ, teˇ miˬ hk'aw g'uiˬ baˬ tawˆ la ve yoˬ. Nuˇ nawˬ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui geh laˇ leh, ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ laˇ gaˇ nyi paw la peuˬ. Yawˇ ve awˬ meh chi a tuˬ jaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ jaˇ maˇ jaˇ ve jaˇ maˇ jaˇ ve, ha lehˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ, chiˇ mvuh-oˬ. Behˍlehˍhehnˍ ve hk'aw lo jawˇmawˇ paw la peuˬ. Nuˇ lawˬ k'o, awˬ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ baˬ daꞈ jaˇ ve meuˇ kuiˬ tawˆ la leh, yaˇ paˍ ehˉ hk'oˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ laˇ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Yawˇ ve awˬ meh chi a tuˬ jaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ jaˇ maˇ jaˇ ve jaˇ maˇ jaˇ ve, ha lehˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ, chiˇ mvuh-oˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ teˇ hpaˍ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve, mvuhˇ hkui G'uiˬsha htaꞈ awˬ meh cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ